Hi, I'm Joshua. I'm not a pro player pero bida-bida ako. Tara, samahan niyo ako maglaro. Game 5 man. Uy, match found agad. Bilis ah. Wala pa nga eh. Smurf, hindi. Main ko na to. Sa bobo ko. Maglaro. Smurf pa. Agoy. Takin na yung sakit ko. Di na gumaling. Nayayamot na ako. Magto 2 weeks na ba? Oo, parang magto 2 weeks na. Si marami. Si. Dito na. Nag-rush. On the way, on the way. Go, you can do it. Bilis natin na smoke. Tangin na, grabe. Low agad ako. Uy! 55 ko yung jet. Spike planted. Ito nananaksak ko. Nananak sa kamutik. 55 jet, 55. Ayun, patay na. Nice one. Last player standing. Nananaksak ko siya. NC. Nasa A. Spike down A. Nice one. 30 raise. One enemy remaining. Here. May mga baril dyan. Patama. Tangin na. Naunahan. Uy, sheriff. Sheriff Tangin na na. sheriff. I-code sila dun ah. Kilinakasik ba naman? Anong sports mo ya? Basketball. Putangin na. Uy, boto. A pa rin. Eh. Uy! Ha? Nice kill. Spike down A. Nice. One enemy Nice. remaining. Oh, boss. Kobe. Tours. Nice! Wala pa rin ako napatay. Merong si. Neon. Planting si na. Planting C? Oo. Spike planted. Oo, planting. Yes. Oh, 78. Pahil. Takin na sinotgun lang ako nun. Loko yun ah. Pinakamalupit na smoke sa buong Pilipinas. Ayaw mo dito? Get out of my way! Wall raised. Saan? Tahimik. Bro, help me! May Nice. isang mid ko, Josh. Spike down A. Help me. Ay, sorry, nakayis ko. Sige lang. Sa pas. 141 raise. Uy, 114! Sa likod mo. 114 yan na yung jet. Help me. One enemy remaining. Sewer. Spike down A. Pumasok. Hindi sa Revive. loob. Wait. Ay, tangin. Pabalik sa'yo. Nice one. May OP ako dyan. Saan? Sana. Love na smoke. Nice. Anyari? Hinap. Agoy. Pinot ko. Lagi. Tama. Pindot. Dapat mo ako. Pindot ko. Tangin na. Mas kaya pa pag maayos na body clock. True. Chillin lang. Chillin lang. Pindutin ko dapat. Meron sa mid. Tumalon sabi. Raise. Raise. Dito spike. Spike down Bago, B. nakashotgun. Shot. Dito spike. Pero sewer ah. Help. One enemy remaining. Let's play. Grabe nga. May May OP din yung savior. may skin yata yung OP nila eh. Yan, Lurk lang. Snack time! I can drop right na. Ako din. Tapan mo da. Si Jado pa. Kala mo ligtas ka. W's in the chat. Yes, sir. It's now or never. Comment nga kay chat. W Joshua. Meron sa akin close. Ayun na naman. Dito. Kasi. Nice one. Hell. Ay po. Kining-ining. Puro shotgun sila. Shotgun guns. Pinagsa-shotgun ako ng dalawa. Dito na ba? One. Nag-ult ah. Spike planted. Ay. Oh. Eh? Masa A? Kala ko nandito. Gagi. Pa-drop na lang ako nito. Need a drop. Thank you. Shotgun sila E. Dito. Meron. Ano yun? Dito. Enemy kill.
Uy! Ligaw na bala. Grabe na yun. Patay ako dun. Uy, nauna ako. Grabe. Puro sila shotgun talaga, nakakayamot. Nice. NT. Hindi. Dito. Uy, 104! Putay na, battle of shotguns. Nice trade. Sina? Planting. Thank you. Spike planted. The fuck? One enemy remaining. Long. Dito. Di naman lang scam ka eh. May apa ka dito. Nakapatay pa ako doon. Smoke ko na lang yung mid. Katabi ko yung neon, no? Chat, nakita nyo? Hindi umalis, Raul. Ay, hindi ako napansin. Joke lang, mamatay na ako. Uy! Oh! Taas! Dalawa. Pasok na. Meron din garage, ha? Ingat, donut. Meron dyan. Raise there. Spike Empty. planted. Go, guys. One enemy remaining. Nice one. Taas one, garage. Ay, may ult, oh. Wait. Nice one. Ah, Sorry kung kahol ako ng kahol chat, ha? go. Takin na ubo to. Nice. Tahan natin. Spike down A. Nice. Ito lang. Dalawa lang. One enemy remaining. Got Kung na kayo dito. You had your fun. My turn. Shotgun yan. Huwag mo push. Takbo! One enemy remaining. Nice one. Nice. Nice one. Asan, op? Nandun. Nice Nasa kanya. one. Last round na. Bibili din ako shotgun. Hero, cover mo ako dito sa C. Pubus ko. Trade mo ako. Uy, ang dami. Ang dami, gago. Ang dami! Hindi ko na-expect. Spike planted. Ah. Ay, God. Last player standing. Huli dalawa. Dalawa. Puro ult. Ang kaka-answer ng ano nila eh. NT. Ang harap ng ni... Enemy spotted. Game, walang gap yan. Gogi. Protektahan. Low na yan. Super low chamber. Tulong. Left, right. May flank ka. 50 ko lang. Nauluhan ako. Ay, nabody niya ako dalawa. 50 na yan, Neon. Dalawa flank. One enemy remaining. Nice One. one. Yan na. 50 na yan, ha. Boom. Last target down. Nice one. Didn't need a gun. Reloading. Saksa ka tuloy. Bossy! Kamusta ang buhay-buhay? Hello, Christian Brian. Hello, Asis. Ang hina mo na. Ay, sorry po. Ganito lang ako. Hello, Dom Ocampo. ba? Ako mag-gold W ako. Asan yung spike? Sa akin. Enemy spotted A. Pahel. Smoke ko na. May close. Gago. Magkabilaan. Ito pa. Nice, patay na. Uy! May isa pa. Tatlo. Dalawa. Meron pa isa si Ur. Sure. Reyna dyan. Ay, ano, Raze yan, pala, Raze. May Spectre na yan. Ayun, napalakpakan. Nice one. Nice. The spike. City ata. Nice one. Hintay ko kaya. Kailangan mo siya lapitan, boss. Yes po! Kapwa Uy, Cavite nyo kan. Coronami! Taga Cavite. Hold W Spectre. Rush ba?
Sayang, Enemy di naman spotted eh. C. Pitik ulit. Uy! Okay lang, patay na. Hold W Spectre, chat. Mas ano eh, mas accurate si Spectre kapag naglalakad ka sa ano, Phantom. Pansin ko lang. Ay, na 78. Kaya kung mag-hold W ka, mag-Spectre ka. Mas okay. Last player standing. Yun lang, na-decay. TNT. Dami. 141 Raze. Sana hold W na naman. Hello! Grabe yun. Spike down A. May bundle dun sa katawan ni Reyna. Grabe yung Neo na yun. Right there. Dun, winantap lang kaming dalawa. Uy! 40. Last player standing. TNT. Tara. Ah, blind. Aray! Pail ako. Ay, pangita ko na. Spike down C. Dito na siya. Hold ko lang. Tira. Tara, tara, tara. Hindi yan dyan ah. Pasok na kayo. Wala na nga. Spike down C. Spectre. Last player standing. Healthy ka. Ayun lang, 50. Sayang. MB. Totoo ako mag ano. Spectre. Hold W. Ito ko agad yung Suez para di tayo ma-push. Dito ako sa long. Okay na. Pahil. Kunin ko yung orb. Sige, sige. Taas mo. What the fuck? Spike down A. Spike. Here. I got spike. Spike drop. DT chamber sa taas. Gagawa sa baril ko. Sabi sa'yo sa taas eh. A-link na yata. Tsaka site. Para sa site. Here. Dito. Hindi, nasabi yung isa. Pumulot ng baril. May tripper. Kita na ako. Last player standing. May heaven. Heaven. Oh! Naka-off. MB. Hello, Haru. Nasaan yung asawa mo? Anong asawa ko? Asawa ko. Hindi mo asawa. Sira ulo mo. Man. May updraft ata siya. Nice Nakuha pa rin. one. Nice one. Na-double tap si Idol. Trade nyo na lang, oh. You want to play? Let's play. Enemy spotted C. Pa-blind. Ano na? Eh, pwede kita i-revive. Patay na, patay. One garage. Sige, hold ko dito. Okay, nakawall naman. Pares na silang city. Oo! Minade lang ako ng ganun. Hindi init. Nice. Nice. Nice one. Panis. Panis. Sana all. Nice one. Unexpected clutch, no? Taka na, never ako nakapatay ng mga ganun. Buisit. Gas ka na lang, ano? Isa pa. Isa pa. Tara. David. Sabay tayo. Mananap. Okay. Stealing sight. Wait lang. Ay, sige. Okay na. Kinuha, okay. Kawal off kita ha, donut. May heal. Ay, sige, heal mo lang sarili mo. Nice one. Wala na kang nito. One enemy remaining. Pas wala na. GG. Spawn yata, spawn. Nice one. Nice. GG. Replay. Nakapag-duel din ng matino, chat. Naglalaro pa ako Sa dito. wakas. Naglalaro. Excuse me. May matino na ako laro sa wakas.